réveillé par un sifflement étrange, un écho rauque de sa propre mélodie, se redresse sur sa natte. Le son semble venir de la forêt, guttural, comme une voix sous la terre. Il sort, pieds nus, la lune éclairant son chemin. Les arbres bruissent, et une ombre glisse entre eux, une silhouette floue, à peine humaine, avec des yeux blancs comme des braises. Lassana recule, trébuchant, et rentre en courant, le cœur battant. Il se convainc que c'était un rêve. Le lendemain, il raconte tout à Nia. Elle l'écoute, ses doigts triturant une perle, son visage pâle. « Tu as sifflé après le soleil, dit-elle, la voix tremblante. Tu as appelé quelque chose. » Juste un air, proteste Lassana, mais son assurance vacille. « Va voir Mbala, insiste-t-elle. » Lassana, trop fière, ignore son conseil. Mais les signes s'accumulent. Les chèvres hurlent sans raison, leurs yeux fous. Des empreintes griffues marquent la terre autour des maisons. Tantawa, une vieille tisserande, jure avoir entendu un sifflement sous sa fenêtre, comme un chant venu d'un autre monde. Les villageois murmurent, leur regard accusant Lassana et Sédou. Mbala confronte son petit-fils, son bâton frappant le sol. « Que as-tu fait » gronde-t-il. Les Azizas punissent ceux qui troublent leur repos. Lassana baisse les yeux, muet. Cette nuit-là, la terreur frappe. Lassana est réveillé par une douleur aiguë à ses chevilles. Il hurle, repoussant ses couvertures. Des marques noires, comme des empreintes de doigts brûlés, strient sa peau. Un sifflement résonne, juste derrière sa porte, rauque, menaçant. Il se lève, tremblant, et ouvre la porte. Là, dans l'obscurité, une créature se tient, mi-homme, mi-bête, avec des membres trop longs, une peau luisante comme du charbon mouillé, et des griffes acérées scintillant sous la lune. Ses yeux blancs, flamboyants, le fixent. Lassana claque la porte, s'adosse au mur, priant pour l'aube. Le lendemain, Djalé s'effondre dans la peur. Une chèvre est retrouvée éventrée près de la rivière, ses entrailles éparpillées comme une offrande macabre. Tantawa disparaît, son châle déchiré, taché de sang, accroché à un arbre. Les villageois se réunissent sous le tamarinier, exigeant des réponses. Mbala, le visage sombre, révèle une vérité ancienne. « Ce n'est pas un Aziza, dit-il, sa voix un murmure d'orage. C'est Kweku, l'ombre sifflante. Un chasseur de Djalé, il y a des siècles, qui a vendu son âme pour le pouvoir, sifflant des mélodies maudites. Les anciens l'ont banni dans la forêt,